بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ТӀаккха вай цул тӀаьхьа и пачхьалкх чохь боьхалла яржош болу наха, нехан маьршо йохош болчу нахах лаьцна дийцира вай. И тахана цу тӀе къамел, цу тӀе доьзна хир ду вай. И вай элира-кх, масалан, и цхьаъ вийр ду, важа вий а вина хьалаоллар ду аьлла. И хьалаоллар хьахдо Ибн Таймияс шен жайни чохь. И хьалаоллар миччахь хьалаолла йиш йолуш ву иза, цхьа лекхачу метте. Лекхачу метте, нахана гуш йолчу меттехь. Цхьа хуьлийла иза цхьа кольцевой, хуьлийла иза цхьа центр, хуьлийла иза башхалла яц, цхьа лекха метте хьалаолуш ву иза, нахана цуьнан гӀуллакх довзийча. ТӀаккха и дукхах болу Ӏеламнаха вай хьалха хьахдира иза, иза вий а вина хьалаолуш ву аьлла. Вий а вина хьалаолуш ву аьлла. ТӀаккха и ша вийра, вай тӀаьххьара, вай дарс дӀаерзочу хенахь, хьахдира-кх вай саг вий муха вий вийш ву аьлла. Иза корта боккхуш вуьйш ву элира-кх вай, я тур тухуш вуьйш ву. ТӀаккха и цхьаболу Ӏеламнаха чӀиран вуьйш иза валехьа, и цо саг ма-верри вен мегар ду аьлла иза. То есть цо вийначу тайпанна вен мегар ду аьлла. Цхьаболчара корта баккха беза аьлла, муха цо саг вийнехь а. Но мелла а чӀогӀа дерг, иза цо хьан бинчу агӀор болх дӀаюхабеш бу цунна, бекхам беш бу цунна, чӀир йоькъуш ю цунна. И чӀир йоькъуш вийна волу саг вуй, масалан, цо топ тоьхна, топ тоьхна вуьй иза, цо урс хьаькхна, урс хьоькхна вуьй, цо тӀе тӀулг тоьхна, тӀулг тухна вуьй иза. Цо, масалан, цхьана лекхара дӀатеттина чукхуьссина, иштта чукхуссу иза. ТӀаккха иштта цо вийре хьаьжжина юхавуьйш ву иза, иштта чӀиран цунна бекхам беш хенахь. ТӀаккха, амма и ша, масалан, и саг вийначул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа къизаллаш лелара, иза мегаш дац, вайна ма-хаарий, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьехам бечу хенахь, хӀора хьехамехь хьахош дара боху иза. Ӏимран ибн Хьусайнс дуьйцу, хӀора хьехамехь Делан Элчано сагӀа ца хьахоший, и нахана тӀехь къизалла, байинчул тӀаьхьа къизалла лелар ца хьахоший, цхьа а хьехам дӀа ца берзабора боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цунаха керстанаха вайца и къизалла хьалелехьа, царна дуьхьал дӀалело йиш ю вай. Амма, масалан, вайна цхьа кера даьхкинехь церан декъий, оцу декъий тӀехьа цхьа къизаллаш лело бакъо яц вай. Масалан, цхьа коьртеш дохуш, лергеш дохуш, мерош дохуш, чукош этӀош, расчленять беш. И хӀума вай лело бакъо яц, цара вайна цхьа определённый случайхь дина а хилла, вай дӀа юхадеш ца хилахь, масалан. И тӀаккха Дала Къуръан чохь а вайга: «وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به», аьлла, «ولئن صبرتم لهو خير للصابرين», аьлла. И аята шаьш цхьа бекхам беш хилахьа, шайна хьан диннаг бен дӀа ма делаш боху Дала, аш иза Ӏад дуьтахьа, иза гӀолехь ду шуна собаре болчарна аьлла, Далла гергахь гӀолехь ду шуна аьлла, Дала хьахдо иза. И аят доссар бахьана дуьйцу Ӏеламнаха, и керстанаха, мушрикаша, Хьамзат, Делан Элчан девашан тӀехь къизаллаш лелийна хилла-кх цара. Цунна кийра а батӀа бина, печень хьаеккхана, мар, лергаш, массо а хӀума хьаяьхна. И къизалла лелийна хилла-кх цара цунна дакъи тӀехь. Ткъа Делан Элчано дуй биъна хилла боху, чӀагӀо йина хилла боху, ша кхин цхьа Ӏуза гӀазот хилахь я шена уьш кера богӀахьа, цара вайна динчул шозза дукхах и къизалла дӀалелор ю ша аьлла. То есть, масалан, церан, бусулбачу нехан почти мел долу декъий шина тӀехь цара иза дина хилла цу хенахьа, и царел в два раза дукхах дӀалелор ю ша аьлла, Делан Элчано чӀагӀо йина аьлла, хьадискахь деана. И тӀаккха цул тӀаьхьа и аят дуьрсан, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «بل نصبر», аьлла-кх цо, тӀаккха, хӀан-хӀа, я АллахӀ, тхо собаре хир ду хьуна аьлла. То есть, дӀакъевлла-кх цо шен иза йина йолу чӀагӀо. И АллахӀ Дала собаре болчарна гӀолехь ду шуна аьлла, иза аьлча Делан Элчано тхо собаре хир ду хьуна аьлла. Иза даже Делан Элчано ца дина иза. Иза дан йиш ю, окху гойту, оцу аято гойту, йиш хилар вай, царна и бекхам бан, царна и чӀир екъа, масалан, цара вайн диннаг хьадан. амма иза ца даш Ӏаддита йиш ю, иза гӀолехь ду аьлла вайга Дала. И цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора ша гӀазоте нах богӀучу хенахь, и эскар догӀучу хенахь, эмир йистагӀа воккху, цунна хьехам бора боху Делан Элчано. И цо олар, масала, и цо дӀадогӀучу хилла долу эскар, цунна эмир сехьа а воккху, цо олар: «اغزوا في سبيل الله», олий. Делан некъа тӀехь гӀазот дойла аша. «قاتلوا من كفر بالله», и керста нахаца царна тӀом бойла аша, керстанал динчаьрца царна тӀом бойла аша, «لا تغلوا», и гӀанимат юкъера хӀума йистагӀа ма йоккхийла аша, «ولا تغدروا», тешан бехкаш ма бойла аша, «ولا تمثلوا», и къизал ма лелайойла аша декъаш тӀехь, «ولا تقتلوا وليدا». И бераш ма дойийла аша аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хенахь а хьехам беш бара боху эскаран. И то есть цу юкъа хьахийна вай хӀинца дуьйцуш йолу къизал ю. Къизал ма лелае аьлла Делан Элчано декъаш тӀехь. И цунаха Ӏеламчу наха, иза чӀиранна, цо цара хьадинчу агӀора вай дӀадан йиш ю иза, масалан, даже вера тӀехь къизал дуй, вера тӀехь къизал цара вайна хьадиннарг бомбанча тоьхний, бомбанча то йиш ю, вагиний, ваго йиш ю. И ша мел дерг а дан йиш йолуш ду, единственное, разногласие йолуш дерг вай хьайна хьахдина долу вагор ду, и вагор а Абу Бакригара доьжна иза, Абу Бакрс дина иза, радияллаху анху, вайна иза хууш ду. Цо диний, цо Халид ваха а вахийтина, и муртадаш багабайтина, цо цхьаболу цхьа чӀогӀа риддатина хилла болу, чӀогӀа дуьхьал бевлла хилла болу муртадаш багабайтина цо Абу Бакрс, радияллаху анху. И Халидца уьш багийна, тӀаккха Ӏумарс даже Делан Элчан, Ӏумарса Абу Бакрига реза воцуш аьлла-кх, ахь хӀун леладо и накъост? АллахӀ деш долу Ӏазап деш лелаш ма ву оцу нахана аьлча, цо: «لا أشيم سيفا سله الله على المشركين», Дала хьалаайдина долу тур шен чу дилла йиш яц аьлла-кх Абу Бакрс цуьнга. То есть Дала ша цӀе тоьхна ву иза, Делан тур ду аьлла, Абу Бакрса къобал ца дина Ӏумаре къамел. ТӀаккха и Ӏеласа, радияллаху анху, багийна цхьаболу муртадаш. Багийна, и ша Деле баьхна болу нах буй, уьш Ӏеласа, радияллаху анху, багийна, иза ма, оцу хьокъехь дерг Бухари чохь деана даже. ТӀаккха и Ибн Ӏаббас цунна реза воцуш хилла, ахь хӀун леладо, Делан Элчано ца аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала деш долу Ӏазап дан ца Ӏан йиш йолуш вац. Делан Элчано ша цхьана юкъана дина ма хиллий, амар багабе уьш аьлла. ТӀаккха цхьа нах багабе аьлла амар дина хилла цо, цхьа боьха Делан Элчанна луьйш хилла болу. ТӀаккха цул тӀаьхьа Дала вахьи доссийна, бага ма бе, бай уьш аьлла, дӀакъевлла цо иза. То есть цо оцу метте хьадискахь аьлла цо иза, и АллахӀан Ӏазапа цхьаммо деш дац, АллахӀо бе аьлла. То есть вагор дуй. И цунаха Ибн Ӏаббасас аьлла хилла Ӏелига, но Ӏела и цара дина долу, и хӀума дукха чӀогӀа боьха долуш, дукха чӀогӀа ирча долуша, Ӏеласа а, Абу Бакарса а, иза Ӏеламчу наха цунна тӀера хьаэцна, уьш как бы халифаш бу, праведный халифаш бу, цара дина иджтихӀад ду иза, и, масалан, и дина долу гӀалат дуй, цхьа чӀогӀа вон, цхьа чӀогӀа боьха, цхьа ирча хӀума далахь, цхьа чӀогӀа наказать до везаш валахьа, маслахьате хьаьжжина амир хьожур ву цигахьа, иза эша ца эша. Я, масалан, цо цхьаъ вагийна, масалан, да дуьхьал чӀираннам дийр ду цо иза, иштта, иштта. ТӀаккха, амма хӀинца кхузахьа, как бы, вроде цара цхьаъ вагийна ца хилла, но цара дина долу хӀума ирча, чӀогӀа ирча хиларна, Абу Бакарса, Ӏеласа, радияллаху анху, уьш багийна. ТӀаккха и вай дийцарх, масалан, и некъ хедош, и разбой элира-кх вай. И разбой ослунгахьа, вай элира, некъа тӀехь хуьлуш ю аьлла. И разбой ослунгахь некъа тӀехь хуьлуш ю, цӀенош чохь хуьлуш яц иза. ТӀаккха некъа тӀехь хилча ма вай ма хаара цхьа разногласие яц. Амма чохь иза, кӀетта, масалан, хьан чу а веана, чохь разбой еш нах хуьлу-кх, масалан. И чохь разбой еш болчу нахана юкъахь мелла Ӏеламчу нахана юкъахь разногласие яьлла, уьш цу юкъа боьлху ца боьлху, но дукхах болу Ӏеламчу наха уьш цу юкъа боьлху боху. То есть уьш, то есть разбой юкъе боьлхуш, цара иза новкъахь деш дерг цара чохь дахь, масалан, герзанчарна чу а лилхина, чу а лилхина, то есть группировка юкъе болх беш, герзан чу а лилхи, масалан, кхера а бой, я ахча дӀахьо цара, я бой а бой, и ахча дӀахьо цара, и так далее. То есть новкъахь хуьлуш дерг чохь а хила йиш йолуш ду боху цара. И наоборот, чохь деш дерг кхин а чӀогӀа ирчох ду аьлла Ибн Таймияс. ХӀунда аьлча арахь хилча ма, мусафиргахь шен мел долу даьхни ца хуьлу боху, амма шен чохь волуша, в безопасности волуша, зударий хьулбелла боцуша, то есть кхин а чӀогӀа, как бы, мо оцунах ирчох ду боху цо иза. ХӀунда аьлча шен мел долу даьхни, во-первых, чохь хуьлу цунна, шен чохь шен царний. ТӀаккха зударий къовлабелла ца хуьлу цунна, и в безопасности, то есть шен пачхьалкхехь ву иза, шен луург де, то есть шен цӀахь ву-кх иза. ТӀаккха цунах и цунна маьршо йогӀур кхин а чӀогӀа ду боху новкъахь. Новкъахь-м, по идее, маьршо яа яц, как бы, да, хьо подвергнутый ву массо а хенахь. Амма чохь иза ирча чӀогӀа ду аьлла, Ибн Таймияс хьахадо иза. Цундела дукхах болу Ӏеламаш наха иза а цу юкъе догӀуьйту. То есть и саг, масалан, и саг чу иккхина, цо цхьаъ воьхь, масалан. Иза разногласие хӀунда ю хаьий шуна вайна, хӀунда оьшуш ю иза, то есть и накъост цо чу иккхина, и саг вийча, он считается ли разбойником или нет, в этом разногласие. ТӀаккха разбойник хилахь цунна уже кхин наказание ма ю, тӀаккха эцу разбойник ца лоруш, просто убийца ларахьа, или просто вор ларахьа, цунна цхьа куьг бен доккхур дац. Или просто убийца ларахьа, иза уже, масалан, цунна цӀербеш, цунна къин тӀера бовлийш хир йолуш бу. ТӀаккха цундела вайна как бы цу тӀера хьан пайданаш ду цигахь, хетий шу? Цундела дуьйцуш ду яра къамел. ТӀаккха и ша, масалан, иш группировкаш хуьлу, масалан, я отдельный цхьа убийцаш, наёмникаш эр дарий вай, наёмникаш санна иштта нах хуьлу, разный хуьлу уьш, то есть цхьацца одиночка болх беш берш хуьлу, я, масалан, группой болх беш берш хуьлу. ТӀаккха церан герзах лаьцна Ӏеламаш наха къамел дина, Ӏеламаш наха вайна ма хаара дийца ца дуьйцуш. Дуьйцуш хӀума дац, церан герзах лаьцна къамел дина, герз муха хила деза. Дукхах болу Ӏеламаш наха цергахьа герз хила деза аьлла. То есть тур, цхьа ира хӀума хила еза цаьргахь, хотя бы цхьа ира хӀума, саг вуьйр волуш хӀума хила еза цаьргахь аьлла. ТӀаккха вукхара, хӀан-хӀа, цаьргахь муьлхха герз далехьа, цара муьлххачу хӀуманца царна, даже цаьргахь цхьа дечиг бен яцахь, цара чу а иккхина, масалан, как в разбой, дечигаш, дубинкаш ю-кх цаьргахь, например. Дубинкаш ю, хьан чу а лилхина, йитта, мел ю, Ӏа кегвина, ахча даьхьа-кх цара. Иза а цунах хир ду аьлла, хӀунда аьлча дело одно и то же. Цара вен ца вийнехь а, разбой хуьлуш ма ю, саг вен ца вийча а, но цаьргахь обязательно, масалан, цаьргахь тур ца хиларх я автомат цаьргахь ца хиларх, иза а разбой хир ю аьлла. То есть, как бы, тур тӀехь вообще разногласие яц Ӏеламашна. Амма кхидӀа долу герз дуй, то есть кхидӀа йолуш йолу тӀулг хуьлийла иза там, Ӏаса хуьлийла иза, масалан, там, дубинка хуьлийла иза, иштта йолчу хӀуманна тӀехь Ӏеламаш нахана юкъахь разногласие ю, но герга дерг, Аллаху аӀлам, герга дерг, и муьлххачу тайпана иза хуьлахь а, муьлххачу тайпана иза хуьлахь а, иза разбой лоруш ю, хӀунда аьлча олу цара, масалан, тахана хьо Делан некъа тӀе араваьлча, хьо Делан некъа тӀе араволу, гӀазотта, масалан, я керстанах дуьхьал араволу, хьоьгахь тӀулг балехь, хьоьгахь Ӏаса ялехь, хьоьгахь дубинка ялехь, хьо метка эцна араваьллехь а, хьо муджахид лоруш ву. То есть динехь хьо муджахид лоруш ву, хьо церан хьукмахь оьцуш ву, хьо церан доле вуч ву и всё такое. Ял ша мел дерг цхьатера ду иза. Цундела иза башхалла яц цуьнгахь хӀуъа герз хиллехь. Вайна оьшуш дерг цо дина болу Ӏамал ю, цо нехан йохийна йолу маьршо ю, тӀаккха и ша и болх бу. И болх одно и то же. Цуьнгахьа, масалан, хӀинца тахана травмат ю-кх цуьнгахь, тахана лору герзанаш аьлча, не убивающее оружие, но травмат ю-кх, например, цуьнгахь. ТӀаккха и хьукм цо хьаоьцуш ду, масалан. ТӀаккха даже цуьнгахь арбалет делахь, цуьнгахь рогатка делахь, масалан, цхьа мела чӀогӀа тухуш рогатка делахь, масалан. Иза цо хьукм хьаоьцуш ду, и болх цхьаъ балахь. То есть нах кхерабо цо перехватом или разбоем. ТӀаккха юха хӀу оцунах, или еттачун йоьтту цо, вуьйш верг воь цо, или ахча хьадоккху цо. ТӀаккха иза, как бы, хӀинццалц вай бийцинарш, уьш, как бы, разбойникаш бара. Цул тӀаьхьа наёмникаш бу вай кхузахьа, наёмникаш изза болх бу цара беш берг, но цара беш берг къайлахь болх бу-кх. Акхар гучахь беш бара болх, чу а лелхий, там, беспредел, новкъахь дуьхьал лелхий, машен хьа а тухий, дӀабоьлху, масала. А юха ерш разбойникаш бара вай. Нахана, то есть, как бы, цхьа явно беспредел эр ду-кх вай, явно чу а лелхаш, цхьа къайлахь беш болх бац цара, масала. А кхузахь, масала, наёмникаш бу вай, то есть къайлахь болх беш берш бу, цхьа аккуратно, цхьанний гуш доцуш, къайлахь, масалан, чохь цхьанхьа цхьа таба а тебий, вагӀа а вегӀий, масалан, ахча дика собар дой, ахча лачкъа дой, и саг отравить вой, вий, дӀавуьту-кх, масалан, цхьанний гуча ца волу, то есть наёмник къайлахь болх беш берш буй. И къайлахь болх беш берш, уьш цу юкъе богӀу я ца богӀу, то есть царна, то есть такой же хьукм ду, я или просто чӀир хир ю царна, или просто хӀума лачкъинарш хир бу уьш. То есть царна а, цунаха тешнабехк оцунах, тешнабехкан вер оцунах, шариӀатехь гӀийлатан боху, тешнабехкан нах бойуш берш эр ду-кх вай. ХӀинца оккхахь тешнабехк бац, кхузахь как бы дуьхьал а ваьлла, явно хьо ган а гуш, хьуна дуьхьал а ваьлла, цуьнгара тоха вен или кхеран ахча хьадоккхахь. Важа гуш вац, важа къайлахь ву, и тешнабехк бой, цунна цхьана агӀор кӀело а йой, цуьнгара ахча хьадоккху цо или вуьй дӀавоккху цо иза, масалан. Уьш, царна тӀехь Ӏеламнахана юкъахь разногласи ю, но Ӏеламнаха и церан болх балехь, то есть как муха цунах болх беш, ахчан дуьхьа, масалан, и хӀума лелош ву-кх цхьа наёмник, масалан. Снайпер ву-кх, например, да, и определённый нах бойа а бойуш, цунна болх бу-кх иза, как бы, да, и нахана юкъахь боьхалла яржош, и как бы просто не один случай, а именно цхьа шен болх а бина, и хӀума лелош иза валехь, иза цу юкъе гӀур ву аьлла Ӏеламнаха. То есть цу юкъе гӀур ву, и цу юкъе вахча, то есть разбойный хьукм юкъе гӀур ву иза. Разбойникашна хьукм, то есть и боьхалла яржош берш бу и дуьнен тӀехь, церан хьукм юкъе гӀур ву, и церан хьукм юкъе вахча вай ма-аллари, иза башхалла, то есть цунна гӀуллакх паччахьигахь хир ду. Цунна гӀуллакх паччахьигахь хир ду. Цундела и хьал хьахдо Ӏеламнаха. ТӀаккха паччахь вийначунна тӀехь Ӏеламнаха хьахдо, паччахь вийна, масалан, тӀе а кхетта, паччахь вийх цхьаммо, масалан, я заказать вина вевлла цунна иза, я, масалан, ша воьцу и саг, и вийча, и саг кера вогӀахь, масалан, оцу саган наказание муха йо вай, Ӏусман ма верри, я Ӏела ма верри, например, вийна-кх и цхьаммо. Вийча цунна наказание цхьаболчара, иза цунна хьукм юкъе догӀу аьлла, хӀунда аьлча цо подвергнуть йинарг нехан маьршо ю, мел йолу пачхьалкхан маьршо ю цо подвергнуть йинарг. И цундела иза а цунна строгий, жёсткий наказание йогӀу, цунна разбойный наказание йогӀу аьлла цхьаболу Ӏеламнаха, хӀунда аьлча цо деш долу зе доккха ду боху цо. Цо деш долу зе доккха ду боху. ТӀаккха вай хьахдаза чӀиран тӀехьа, хӀун ца хьахдира вай? ЧӀиран тӀехьа аса хьах ца даш диснарг хӀун дара? Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, именно чӀиранна цхьа нах урс ца хьокхуш, просто урс ца хьокхуша, кхечӀа ве мега аьлла, цхьа буха, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дӀо жуьгтичо цхьа зуда йийначу хенахь цуьнгара чӀуг хьаяккхархьама, цуьнгара деши хьадаккхархьама, коьрте ши тӀулг тоьхна йийнера цо, иза юкъа зажат беш корта. Ну, расколот бинера цо цуьнан корта. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза иштта расколот бе аьлла, цуьнан корта иштта расколот бина оцу жуьгтичун. ТӀаккха важа Ӏаранийча бацара до Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна эмкалш лачӀина хила болла, и цунна эмкалш лачӀина цара, эмкалш лацӀера сов, цунна и Ӏу вацара эмкалш ларош хила волу. Иза цара когаш куьгаш даьхна цунна, бӀаьргаш выколоть дина цунна хьаьстамаш санна, прожечь дина цунна бӀаьргаш. И цхьа бовха, цхьа тӀулг бу-кх Мединехьа, и оцу тӀехь йоам яла оцу тӀулг тӀехь. Дукха чӀогӀа бохла иза, Ӏаьржа а болуш бу и тӀулг, Мединехь хуьлуш ду и тӀулгаш. Оцу тӀулг тӀе вахьавиллина-кх цара, ваттавалийтина-кх цара иза малхе кӀелахь. Веттана-кх цара иза. Заживо велла иза, ватта а велла, велла-кх иза. ТӀаккха иштта боьха вийна цара Делан Элчанна Ӏу, оцу эмкале Ӏу. ТӀаккха Делан Элчанна уьш хьалаьцна, уьш хьалаьцча, царна а изза дина царна. Изза дина царна, куьйгаш даьхна, бӀаьргаш выколоть дина, Делан Элчанна ша шен куьйгаш санна выколоть дина царна бӀаьргаш, оцу нехан бӀаьргаш. Выколоть дина, иштта тӀулгаш тӀе батта вахьакхиссана Делан Элчанна, иштта вахьакхиссана, бита а битина дӀабахана уьш. Иза царна а, цара дина долу бекхам, то есть наказание вача, аслунгахь вай сага корта баьккхина вуьйш ву элира-кх вай, амма чӀиран дечу хенахьа, или цо яьржина йолу боьхална, цунна дуьхьал цо диннарг деш ду царна. Цундела цу тӀехьа Ӏеламнаха далил лаьцна, и сага, цо хьайина йолу Ӏамал царна дуьхьал цунна бекхам бан йиш ю аьлла, вийр тӀехь хуьлийла иза, дийна волуш вийр тӀехь хуьлийла иза, масала, цо топ тоха, топ туху цунна, цо гранатомет тоха, гранатомет туху цунна, башхалла яц, тӀаккха и цо, масалан, дийна волчул тӀаьхьа, дийна волушехь цо использовать йина методики, и цо вийначул тӀаьхьа вайна тӀехь, масалан, цхьа определённый сагана тӀехь цо цхьа харцо лелийнехьа, я цхьа къизалла лелийнехьа, иза а цунна дуьхьала, цунна иштта бекхам беш бу. Кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.